program yake ndio mweja ya ndale pa Malawi. Ndine Isaac Choinga ndikulandireni konse komwe muli ndikudziwa ena mutoona ochokera ku Nsanje kuchitipa kota kunchinji kumaiko akunja kumene makamaka pa Zuku komanso pa Facebook page yathu Rainbow Television Malawi mutipezanso pamene poti live kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Ndikhale ndi makosana awiri ndiyambire uko. Ndine Jona Pankuku tikulandireni program imene ya ndale pa Malawi. Timanena kuti zimene zikuchitika mdziko muno zotikhudza ngati Malawi kofunika kuti tizikhala kumagawana maganizo mukhale pomwepo. Chabwino. Iya itsijala kuno muli ndine Mike Mbalale chimodzimodzi imene akulandirani anzanga inenso ndikulandirani khalani pompo kuti dziko la Malawi ndi lathu lonse tione kuti ndale zathu zoyenda bwanji. Chabwino lero sitichulusa zokamba koma tinene kuti pamene anthu akufuna kuti zinthu zisinthe zikuonekabe kuti sizikusintha kwenikweni zimakhabe chimodzimodzi tikhale tikuunika nkhani mwina zitatu tiunikepo pang'ono cabinet kodi nduna zimene Dr. Lazarus Chakwera adasankha mu July 2020 zatumira bwanja Malawi tikhale tikuunikako pang'ono koma nkhani imene tiyambe yayikulu ku chipani cha MCP taona chinyamata mu mzinda wa Lilongwe kuyenda loiruka pa 12 December 2020 kuyenda kupita kulikulu ofisa kunena kuti zinthu ife ndesi zikuyenda zomwe adatilonjeza akunena za ntchito ndi zina sizikuchitika kwenikweni titiyambire pamenepa. Zinangovuta kuti mwina anyamata kapena achinyamata achipani cha MCP mwina ndiwo amene akuona ngati kuti zawo sizikuyenda. Kwa ndikukhulupirira kunena kuti mwina ma voices amene ma concerns amene anali nawo iwo ngati amene ali nawo because they are not yet addressed. Ukaona bwinobwino samapita ngati kuti boma zikukhala ngati kuti mbuyomo tikana ma information imene anthu amene amapereka ma placards awo amene amanyamula zikuona ngati kuti kuchipani amawalonjeza zinthu zina kuti tikalowa mboma ngati kuchipani ali nyamata tidzakupangirani izi kudzakhala ma opportunities ena mboma mavuto ena amene mukumana nawo pano mwina sadzakhalapo nthawi imeneyo. Sikoyamba kumva nkhani ngati izizi kungoti nthawi yake zinawanda pa social media pakati apo ma group amene otsatira chipani cha MCP achinyamata ankadandaula kunena kuti kodi ife pakadali pano ndi sakutiganizira atisiya kunja consideration akupereka kwa anthu ena kuti sadatipule nawo sadavutike nawo ife ndi akutiganizira mwa mtundu wanji. Zinachitika zimenezeja dzulo makamaka dzulo titero ndimene timaonano akupangana ma demonstrations awo kumapita ku headquarters ya MCP ku Lilongwe kapereka petition yawo kunena kuti pala anthu ena amene akumatchula mayina kunena kuti awa ndamene kuona ngati kuti akusokoneza malingaliro athu kapena khumbo lathu lopeza ma opportunities mboma. Amatchula Eisenhower Mkaka amene ndi Secretary General wa chipani cha MCP who happens to be Foreign Affairs Minister mbali naye. Amatchulanso Richard Chimwendo Banda amene ndi Director of Youth ku MCP imwenso ndi Homeland Security Minister. Akuti anthu amenewa kuphatikizapo so Ashoni Kamponde simazoti pa Ashoni Kamponde wakhuza mwa mtundu wanji nakasiwo sakuchipani kwambiri ali ku nyumba yachifumu mbali nayo. Anachulaponso anachulapo amene akaponda Mgaga anachula makamaka Prince Kaponda Mgaga kunali placard ine manena kuti akaponda Mgaga amene ophunzira ali kuthethe kokha kudedza kwina konse kulibe ophunzira. So zimakhala kuti pali ma issues to do with nepotism kuti akuti anthu ena kuchipaniko angokondera azibale awo kuwasiya anthu ena asodiso ali nkuthekera. So ndimadzaonabe kunena kuti ngati achinyamata afika potuluka kumapita misewu kupanga demonstrate against boma loti wali momwemo ndiye kuti china chakedi mwina siji bwino kwenikweni. Chimene chango ndi sokoneza mutu kapena sinagwirizana chonena kuti ma promises awo amene amachitika awa this time around asamakhe unda MCP yoka ma promises awa ndimafuna ndibwere kunkhani ngati imene chifukwa
tidaonapo mbuyo mu nthawi ya UDF makhala kuti achinyamata ena ake amakhanga tamakondera nthawi ya UDF tinaonanso zomwezo nthawi ya DPP Tidaona. apolisi ngakhale apolisi samagwira anyamata DPP akalakwisa si nkhani yomwe tipitire kumayiona panopa kwa MCP ukumbukira kuti nthawi yake we had some careless DPP and UDF youth supporters others ayankhula kunena kuti MADEF ndiya UDF ndi DPP basi mugwirizano wawo uja. Okay, so kuti adandaule kuti sakupeza ntchito ulova udakalipobe 5 months into the government. Ndizichatimanena kuti boma la tonse on one hand imene kuti bwere ndi a clear road map on some of the promises imene adapereka nthawi ya campaign. Anyamata adzawuza pana dziko la Malawi adziluza kuti kuchokera mnyengoyi kufika mnyengoyi tipanga chakuti tikachoka apa kufika apa tipanga chakuti mudali muona anyamata amaona kuti instantly akangolowa mboma ndi kuti ntchito azitani akanena kuti which is an answer ku police kuli vacancy amaona ngati basi zindifeyo kuame kuphunzira sizingona kuti basi katenda sekomweka zijadalankhula andani aja adalankhula vice president achipande cha MCP kumpoto Harry Kandawiri kukaronga central zomanena kuti no anachakwera madefu ndi anu ipindulwa kwambiri ni you be the primary beneficiaries madefu kulankhula kuja koma apasa anthu chithunzithunzi choyipa because this country belongs to us all. This country kuti boma ilili bwere, it's not just the MCP members who voted for Chakwera and Chilima kuti aloimboma. So nanga ayite musa abwereso ayite musa zinaso kuti fe nanga kabwera PP ayu papa pali mgwirizano zipani 9 yes chipani chimodzi chimene chamba kusokosa sitikuza kuti kwina kumakhala zotani mwina Mike tiyambire pamenepa tikhaiti kukamba nkhani za merit versus politics kodi akangoti poti awa ngachipani basa zingopita ngakhalebe zowayenereza uyambe motani nkhani ndimene anyamata akuchita mbindikiro achipani cha MCP unena kuti aife zomwe adatilonjeza tisaiwale kublantana koso kwapereka kalata apereka kata kudandaula chimozimozi zinthu sizikuyenda yayi zimene zizi I'm looking at this in zili pawiri. One, it's an indication kapena ndinene kuti andale akwenda kuti atengepo phunziro chifukwa mukakhala kunja mene nali anzathu MCP ali ku opposition ananiti zambiri zoti akachite akalowa mboma china chimakhala chomapereka malonjezo ngati amenewo koma tsopano mukakhala malowa mboma mujamo it becomes very difficult chifukwa aliyense maso akuyang'ana aliyense akuona kuti kodi anzathu ambomamo achitamo chani tsopano akangoti inu anyamata a MCP onse amene akudandaulawo akuchita mademo atenga amenewo ayike mbomamo kapena apatse ma positions anduswa yankho kuti inde zinamveka mwina chaka chatha ndi chinzakecho kumbuyoku kunadandaula kuti DPP adalowesa anyamata ku polisi adalowesa anyamata ku polisi ndipo ndi nkhani imene idabukanso kuti bwanja ayambe kuchosa anthu amene ajawa kufika pano amanena kuti makadeti wakuti ndi kadeti moti anthu ambirimbiri avala dzina la ukadeti komanso mwinanso asali makadeti tsopano awa MCP ngati sadabweretsa anyamata amenewo nawonso akuzindikira bwino kuti tikangoti titengeza chisawawa ndiye kuti zimene madandaula mbuyo zimene timadandaula kuti DPP akuononga iwonso ikhala mbali imodzi komanso mbali ina ngati zikumveka nkhani zimene zozo ndiye kuti pena pake it's an indication kuti MCP akuchita bwino it's an indication ife kuti nkhani ya nepotism iyi akuchita bwino kuti posa mangotenga kungopanga fulfill kuti ku polisi asile Malawi Police Service Commission ichite ntchito yake kuti chingina koso khale teacher service commission iziona kuti tilembe ndani tisiye ndani koma ngati ayambabe kutchula mayina kuti akutchula na mayina autizokhala ngati ndizakumtundu apa matchula tete kuti kodi ophunzira ndikutete koka zimene zozo zimene zimativuta chaka ndi chaka every time we have a government in place zimene zimativuta ndi zimene zozo ndiyebe ndi bwino kuti ine yake a Congress apangana cheki okhaokha akanati abwere a DPP kumanena kuti iyayi kodi amene ophunzira ali kutete koka anthu akanati iyayi awa ndi a DPP koma ngati sichokera ku Congress konko ndiye kuti anthu angotsekula maso aone kuti pamene pakuvunda ndi pati tikonze
yayi akuti adabwana okhaokha ku chipani cha MCP ko komano zikamatero zipani zina zikhale zikuona dzikoli motani zikhale zikuona boma la MCP ndi mgwirizano zimene motani ndimene tayambira program ya lero achinyamata MCP akudandaulo kuti zinthu sizikuyenda zomwe adalonjeza pali nkhani ndithu za bungwe lija lopereka ngongole kuti sizikuyenda kwenikweni akukambanso za mwayi wa ntchito kuti zikhale motani muli ndi mwatumiza maganizo anu ku nambala zimene zikuoneka pa kanemu anupo ndipo tikhale tikuwerenga maganizo pompano pa Rainbow Television mu mzinda wa Lilongwe pamene tupitirira Jona nkhani izizi za Tonse Alliance zikanga kuti sizikutha palibe step imene ikuchitika pa ntchito 1 million zija sanabwerepwera unena kuti mmene takhala miyezi 6 kapena talembapo anyamata 100 ntchito tapangapo izo pangeti sizikubwera kwenikweni poyera ndezi ungopitira kukambidwa tikamayankhula pano mayankhula chonchi amati anyamata pa Rainbow ngolongolola amadana mboma which is very unfortunate ife tidawuzidwa kuti boma ili lomvera ili lachakwera ma State House press briefing weekly briefings amene pano apangapo suspend kai mpaka na second week ya January kumene kucha zina mwa zinthu zimene akuyenera zapanga update ya Malawi ndi zizi chifukwa anyamata MCP awa akanakhala kuti akumauzidwa kunena kuti akuluakulu chimene kupanga ndi ichi achakwera bwa poera kunena kuti mmene manena kuti tilemba anthu ntchito 1 million mchaka choyamba sizimatanthauza kunena kuti tikhala kuti ndi bomalo lokha kungolembano anthu they're even talking about the private sector kuti aonetsetsa kunena kuti the business environment the environment in which the private sector akupangira operate nawonso akhale atha kupanga so create jobs mbali imene tukamba za business environment anthu amene akupanga malonda osiyanasiyana nawonso akhale ndi malo onena kuti atha kulemba so anthu ena so chimene tikuchiona ngati chinoza ngati vuto chonena kuti the MCP supporters again they have to draw a better line chifukwa amavara achakwera apatsa 48 hours achakwerawa he is no longer just Ndwachipani of course mbali imodzi kumano the bigger part of him the president wa dziko la Malawi and adanena during his inauguration ku BICC kunena kuti ine ndi president wa wina aliyese olamene simunandivotere inenso ndi president wanu so aku DPP achinyamata amene lero ali pa ulovabe after kulonjezedwa 1 million jobs nawonso IUDF amene so mtsogolo wawo ndi imweyo nawonso atatenga mawa kunona nafenso tikupita pa nsewu adatilonjeza ntchito 1 million so chimene ndikuona kuti they are failing to draw a line it's not automatic because you are MCP youth ndikuti basi ungopita here this time around zimene ndakupatsenizo do you deserve that so kandi wa MCP kandi wa DPP ngatano wachinyamata kuti is capable alizomwenereza apatsidwe kumene kuti komanso asazirowetse chipani kwambiri that's why I'm seeing a problem asazirowetse chipani kwambiri nthawi yake ndalankhula muno kuna kuti kuongeresiku anthu awuzengera pa ngoma mukumbukira nthawi yake anapita anthu mpaka yotsa mbendera nsewu wasanjika kumakeka za MCP tidalankhula right in this particular program nakuti kuti izi zitinkane nano za DPP zone nsewu wasanjika nyumba ya boma iyo si ya chipani ndi ya boma ndrama zopangira fund ndi misonkho ya Malawi wina akupanga ndanda mbendera za chipani why don't you put maflaga ajamanyamula ajilimadazi za kuti mbendera iyi oseka zimene zozomachipira kusanjika so ndikuona ngati kuti ku MCP ku one tika if we're not careful enough tikaso ndi makadeti tikaona nthawi ya DPP acha abwereraso ukuku ngatiso sanabwerere kale tinene kuti mwina achakwera atenge stand yosiyana ndi ma president ena chifukwa timazoona zoti anthu amayamba zoyamikira kuti mukathamangisawa mukutaya mavoti unfortunately politicians in Malawi they jump to such kind of cause amafuna kupangana apizino pa ground that's what politics in Malawi does kumano ine kana konda kuti achakwera asa avale kwambiri nkanje kuti ndine tsukulu wa dziko pajada alonjeza kuti akufuna abwerese new republic yes so ine tidanena kale pano ne kuti mena bwerera achilima ndachakwera governance yawo ikusiyana kwambiri ndi mene DPP idabwerera so this time around angonena kuti chipani cha dumba chili chonse chimezi kumvera zimezi chipani
aonekana alowa mphepo ayekeka akhalu akuyekeka adzapeputsa anthu komanso chinthu chimodzi chimene mafanire chokuti zimene zikuchitika apazi zikuyenera kuti ziapatse phunziro atsogoleriwa maka nthawi ya kampeni akamangoti ichi apanga promise zidzatsamwa ndende zimenezi accountability ikufunika kuti tidanena izi ndipo tachita motere zikhale zikuoneka ifwa adanena paja kuti kabineti miyezi 5 1.2 million si chipani chimodzi MCP ndi zipani zonse kuti zili momwemo ngakhale amene sapota zipani sizimadziwa aliso 1.2 million momwemo komanso mphawi ndi waukulu mukhale pomwepo tikhale tubweranso pompano programu ya ndale pa Malawi lero muli ndi Isaac Chawinga pafupi pa ndi Mike Mbalale komanso ndi Jonah Pankuku mwanthawi zonse timakhala ndi Robert Edward koma lero adapitanso ku ntchito zina kunchewu ntchito za boma awa kunena kuti 1 million jobs ndi ayo omwe ali ndi zowayenereza enawa azingodikira ndalama za business kuti mwina ena apezeko mwayi amene wandi awinto kuchokera ku Blantyre ena kunena kuti ine sili Polesta Nguluwe kuno ku South Africa anthuwa anatinamiza kwambiri chifukwa ntchito iwo sanayembekezere auti samayembekezera private sector for private sector imalemba ntchito nthawi zonse mmene akufunira tithokoze uthenga wanu awa kuti ndi eni mbanda kudwangwa kunkhotakota kuti maganizo anga ndakuti bomali sili kuziwa zomwe linkanena anaonjeza zochuluka koma sizikutheka atanaonjeza zochuluka mazina sizikutheka mauthenga ndithu alipo ambiri akuti politicians must take a lesson from this. It is now time to focus on development. It just shows kuti we are advancing democracy. Just for seeing Anyamata MCP akupanga march sikuti ndekuti Tonse Alliance is falling, but rather this is a sign that Tonse Alliance is a complex and the tone of alliance is taking a new stance akuti ndi democracy. Nimafuna ndikugirizane nawo awawa kunena kuti I hope we will not hear kuti amena matsogolera achinyamata kupanga demonstrate wina wake wala disciplinary mbali naye. I think kupanga demonstrate ambe mwadeka anyamata akwena kudeka kaye. Okay, on one hand mfanele kuti I will still get back to the MCP achinyamata ku MCP kunena kuti panopa chitonse alliance administration chicha ndi panopa ndi boma la wina aliyense la Malawi wonse tukuli boma Malawi komena tonse simatero kuti etsogolo lowa lafika sikuti lowa lila MCP ukhawa ndimanena kuti anatuuza ife kuti MCP ayuti mazibali zonse mu mgwirizano uwu zidaphatikiza manifesto kupanga chinthu chimodzi chimene akuyendera paka deli pano. That's what they told us. Now ndimona ngati kuti ku Congressiku asaonetse khwidzimwa nsanga kwambiri mina kukwambira awo chifukwa pang'ono akakhala ndi changulu kwambiri ayite madzikhala kumona kuti taonani itu awa chifukwa apapa dzina ita lili khwatchike lidzikhwatchirwa ndachakwera ndorachilima apa ka green record anyamata awo akudekha so azipeza kuti onse ali mu chishipi chomwechi kumano ena akufufutiranso marekodi mutimo momwemo. So ndigwirizana ndi Mike kunena kuti akulu tikamabwera pano pandayi pamene kumanda kuti mudalonjeza anthu kunena kuti kudzakhala duty free week ili kuti mudanena kuti mutsitsa mitengo ya passport ifika chama 14,000 zili kuti of course za kudya katatu amanena kuti budget ikadusa ndi budget taona yadusa ndithu miyezi ukukhala free water and electricity connection so kuti ndikuti tikuzonda boma ilili tukungwakumbutsa zimene akatani
amanena Nobody's going to go scot-free because of those promises. They have to account for those promises. akuti azimbaniwa amangonamiza basi akakhala kuti akufuna boma amene wanda Cosmas kuchokera kuuliwa ku Karonga. Kukhala motani Malawi ujaji manena ndi uyu kuti tukhangati tikupita kutsogolo kubwerera mbuyo kupita kutsogolo steps na kubwerera mbuyo. Mike unganenepo bwanji pamene tikuona kuti BNS ikukhanga kuti zukanso neno khangati tidala kwisa. Nkhani imene iyi ndi nkhani yovuta kwambiri chifukwa ineyo mkuona kwanga ndikuona kuti amene akaniza stadium iyi alakwitsa pa zifukwa zingapo. Chifukwa mbuyomu anapereka green light kuti konzekerani. Tsuno msonkhano ngati umene crossover it's involving osati anthu okhamene akumalawi kuno komanso ngakhale anzathu ena akunja ndi anthu ambiri. Now preparation ya chinthu imayambira kutali and it was at a very advanced stage. Ndikumakauza lero kuti ayi zifukwa zimene akupereka zakuti COVID-19 akupereka zifukwa zina kuti maintenance. Ndikuona ngati apapa mwina akuchita kuti chifukwa choti ichichi ndi chalichi koma kana khauti kapena wina wake wachikulire wandale ali nzochitika pene popo zikanadutsa bwinobwino with the same reasons. I think ndikuyamba kwake ndikuona kuti one akadaganiza bwinobwino ife kuti anzawo ndikuti awonongera program imene anakonza for a very long time. Chabwino ena wachapo zoti mwina akanakhala ndale zikanakhazuire foti pakhala nditu ma comparisons osiyana tinaona ku mwina tingopita be ku 2019 ku 2020 makamaka kumachitika campaign ya fresh presidential election nakonso kunali ya covid koma zipani zimapita be ku makampeni. Taona ukaronga central pompa taona pompano kuphalombe kuchitika by election kumangozi chimozimozi tinaona so kusalima kunali nditu zoyimbayimba masiku ku Friday Saturday Sunday kusizina chedwedwe kozo kuna kambidwe zoti ya corona siyani and zimene amanena atawija a DPP atadzanena kuti kukhale lockdown anzathu anakana lockdown cha mpaka na amapereka anapita ukoti zifukwa zimene amanenera zokuti chisankho kukakumana anthu ambiri sikukakhala ma preventive measures kuma tinaona kuti paka tinavota ife kuti ena alowe mboma koma awani mapemphero amene akuchitika overnight involving anthu amene akuchokera kunja ambiri ndikuona kuti zifukwa zake ndizosamveka chifukwa zifukwa zomwezo tizipange apply malo ambiri zipezeka kuti zambiri zikuchitika. Chabwino tayambaso mpira kumaye kuno Super League moyo kubwerera pang'ono mpingo akuuza kuti yayi musapangeso izi kumano tikumvanso kuti madolero ndipo muno muchitikeso mapemphero ngati onga omwewo mu mabwaloso amasewero tinene kuti inene kuti kwambirira I do not want to push it kwambiri kuti mwina boma kama I know kuti ngati if it's involving the Ministry of Sports Youth whenever ndi boma lapanga chiganizo chimenechi mwina kwambirira kwenikweni zimene akunena Mike kunena kuti I mean the stadium management yadziwa liti kunena kuti kuchitika maintenance works kubingu kufunike inspection ya CAF adziwa liti kuti kuli COVID-19 ndipo kuli ma measures amene akuyenera kutsatidwa. That's the second thing. Okay, the other thing ndionera kuti utati uone pazifukwa zimene akuperekazi ukafunsa ndikukambana za boma in general ndima
night of prayers angati amene alachitike pa tsiku ilili kumene kuti kukhala anthu ambirimbiri amene atawaletse amene atapange ensure kuti kuli enforcement of COVID-19 preventive measures upeza kuti kuli nani ndikuti kuli nani chifukwa chani taona ife nuna zikupita ku Sun Music Festival kukatsekulira zimene zija as we are speaking pa 15 Tuesday kuli ma by-elections ku chigawo chakumwera uko campaign yakhale kuchitika throughout tinaona ife ku Karonga Central where you mentioned kumene IUTM IMCP they were battling for Karonga Central constituency kumapita nduna umenewo ndi galimoto zopuma za misonkho ya Malawi mafuta kumapita kuti kumene okay nobody talked about COVID-19 preventive measures ndipo ndaseka tsuna yake secretary for health Dr. Masambo akumanena kuti kumpira kuso maonjeze kuti Masambo kodi anthu andale simaona kamasonkhana ambirimbiri why are you being selective in the application ya ma preventive measures wina kundale kuzikuoneka kuti anthu amabwerera kumbuye for si Masambo okha tidona songa khale kukuli ya PS Adani na Malika na koso andale amaziyendera kumachita campaign kuthamanga ndinayankhula ndi Bishop Gifford Mandonga osakhala ngati park spokesperson kumanonga ngati presiding bishop wa amadijani Pentecostal Assemblies of Malawi akunena kuti ine ndi udabo kunena kuti kodi aboma adziwalitiro of these measures because if anything amanena kuti ICG wa awaitanitse kwazo kuti mufuna kubwera ku Bingu National Stadium kuzapanga izi strictly mupange observe is capacity ya stadium ndi anthu ano asapyole apa ndipo muonetsetse kuti aliyense amene akubwera uku avale mask this has to be mandatory okay ngati akapeza ma damages kuti okay kubwera cafe inspection so zikaonekera zinthu zina atakatha kwauza ICG mupereke mwina 5 million up front kunena kuti pakhala damages ena ndama imeneyo ipangire sort out this okay unfortunately kwamvera Simon Mvundura amene amayankhula ku Ministry of Sports akunena kuti no there is still room for discussion for discussion yet ndwaji room yomaleka kuipereka way before implementing this kind of a decision mwina inconvenience imene ichitika abantu pali nkhani ziwiri pali nkhani ya umoyo komanso nkhani ya chisokonezo imene chichitike ku nkhani za umoyo kundeto nana za preventive measures for pali anthu ena amene achoke kunja maiko osiyana tikuona ma posters amene mufuna kubwera kuchoka ku South Africa Nigeria ndi maiko ena akhale ambiri komanso malo ogona kuno kwambiri ndekuti azapindula komano kumbalina mwina chisokonezo chachitika cha anthu ena ndikuti anagula kale matikiti andege zimene mayankhula Bishop Mandonga amene akuti one dziko la Malawi lisangoyang'ana ka small picture kana decision yona kuti basi taletsa basi tini ulamuliro oletsa titha kupanga decide kuti chichitike chiti chisachitike chiti amanena kuti mndani mwayang'ane kwa anthu amene akubwera ku Malawi how the country stands to benefit from this chifukwa ndikunena kuti or whether it's a Prophet Bushiri or to a Prophet Bushiri komano this can happen to anybody else this kind of inconvenience kaita chitikira kambalali murakhali mwini mpingo yara kauli ndi pastor mbali ndi rumi kwao sachiyanganisa we really should get worried one independent pa kuti kudza kwambiri selective application ya iziza COVID-19 as we speak panopa life is normal in where we mama to come check around how many people are wearing masks akamenda mmesewo and they are back to 4 people per seat ma minibus okay who is checking that kulibe so ma COVID-19 preventive measures akukhala selective ndangana amene awalesa ma night of prayers pa 31 for ma church ambiri ndamatani amasonkhana komanso at the same time ngati amaona zimene amanenera abusa Gifford Matonga kuti mwadziwa liti akadakhala kuti zimene zizi adauza kale for them to have plan B bweza adapeza njira ina koma akukanena patsala mwina mawiki awiri nkumenera future Mwaungulu kuchokera ku Machinjira kuti vuto ndi mlangizi wa president pa chipembezo he is failing to advise the president issue ICG ndi ya chipembezo kodi dzulo anapanga mapemphero a Thanksgiving bwanji sanaletse iwo asalepherese mapemphero chifukwa bwanji maliro ankandawire nduna zinali konko ku Robins Park kunena za maliro a Malemu George nkandawire anthu ambiri kumeneko interesting just to chip in ndikumbukire bwino I had attended a certain press briefing boma litapanga introduce
new COVID-19 regulations. You remember that time? Akanena kuti mpingo mungamasonkhana musapirira anthu 10. You remember that time? Yes. So there was a serious backlash from the public. No, what is this? One of the issues many anenena pasonkhano awo adanena. No, the president, the first thing he must do in his office is to appoint presidential advisor on religious affairs. Okay? Kuna Brian Nyasura. Alipo anasanga. I think Reverend Brian Nyasura, I think. So atungana amenewa ndo mamuza mtsogoleri kunena kuti tsopano president zimene apanga anyamata anu ku sports iku apanga dent image was tukamalacha kwa ndi munthu ndi reverend itu ndi munthu wa Mulungu he is known ngati munthu wa Mulungu and zimene akupanga akuzitsata bwino akuta he's in a better position to understand what ECG is trying to do from that background. Ndi program ya ndale pa Malawi kungonekapo zina ndi zina zomwe zikuchitika Malawi muno chifukwa timanena kuti program iyi imakamba za ndale zimene zimakhuza moyo wa Malawi aliyense posatengera kuti amachita ndale zomotani kaya ndi membala chabe kaya amakhala ndi tupatsogolo bola ali Malawi pali ziganizo zina zimakhuza miyoyo aliyense munthu amene akukhala kuchididi kunsanje amene akukhala kunkhotakota ena ali kunkhatabe uku timayimirira mawu otero mukhale pomwepo tikhale tubweranso pompano. Isaac Choinga ndipo ndi program ya ndale pa Malawi mazulano ndi Mike Mbalale apa komanso ndi John Apankuku tikunena kuti boma laletsa kuti mpingo wa ECG usapitire ndi chiganizo chokapanga mapemphero au siku choka chaka cha 2020 kupita ku 2021 pa Bingu Stadium nde timangonika ganzo menelo potengera nkhawa zimeneso Amalawi ena kunjaku akulankhula ifaena kunena zakuti kuzakhala ndithu ndalama zimene zizabwere ku Malawi kuno ku mahotela ma restaurant ma taxi drivers azapezako ndithu titi maphindu tina awa unena kuti tikamakamba nkhani imeneyi tisawele kuti ku Blantyre nakonso ku Mpira House ukachitikaso mapemphero onga omwewa uthenga wangotrapo mwepa sadapitire titionenso ena apa kunena kuti stadium ija imangokhala nthawi yonseyi panopa ECG akufuna agwiritse ntchito akukaniza yeti chinthu chija chili ngongole zoti chibweze timamva nthawi ina yake kuti anadula madzi kumeneko chifukwa ndalama yolipira madzi padalibe nde malo mopanga ndalama akulesanso chiganizo imene chakufunsa kuti kodi pali nzeru pamenepa amene wandiya Chimwemwe Petro kuchokera ku Lilongwe out BNS mangokhala. If you ask me, the stadium managers, I mean, manage the stadium, they're even failing to manage the stadium. So many times they've come in the public now. In fact, anafika pajipona kuti akutafuna asapeze madzi awa autapodiwa adzitenga madzi decision yakati panopa kapena paliena ange pantunda amene akhangati akutsutsa chiganizo cha anyamata apansi apanga kuti amwapanga chani koma no okay tikado Minister of Sports kula ule musungama ndi wankulu wa kumeneko so mwina silingalene pano ulinda ule musungamawo koma no I know on issues of this nature pamakhala ndale zimene zimalowa pala anthu ena amatoka kuti mwina personally sagulizana ndi mpingo ndi manena kuti izizi personal hatred pa chinthu china tidzichotse tingwayang'ana kuti chufuna chichikero njani
akuti za ku BNS sindikuzimvetsa bwinobwino akamati COVID-19 this COVID-19 that okay kodi nanga aja akukapanga crossover ku chiwembe tinene kuti COVID-19 sakuidziwa uthenga wachiwiri umene kuchokera kuti akufusabe kuti maova anaita chitike madera osiyana koma kwinako bwanji sili kukamba kuchiwemba unenako kuli Prophet David Mbewe ku stadium kuliso stadium kumeneko ndifaka anthu akufusafunsa kunena kuti kodi ndima cross overnights angati amene boma ili lidililetse and the questions are very genuine. Chabwino awa kuti ndine Triza Banda kuzomba boma silinalakwise kuletsa ECG chifukwa anthu omwe abwera zachokera maiko osiyana zomwe ndizopereka chopsezo kumiyo ya anthu malinga ndi COVID-19 panopa COVID-19 second wave ikuvuta maiko ambiri. Triza Banda kuganiza kuti boma lalondola chifukwa COVID-19 maiko ena titinene mwina amene anatilankhula Dr. John Puka kunena kuti maiko monga Zimbabwe, Mozambique chiwerengero chikukwana kwera ku America ndenzo sanena chifukwa kumene kuja kumakama 1000 ndi 2 pasiku akuti mwina ndiganizo labwino kuti tione kuti zikhale motani. Tathokoza kwambiri Triza kuchokera ku Zomba chifukwa cha ndemangano akunena kuti okay mwina isikukhuzana ndi zimene tikukamba pano koma akukamba beza za gazo timanena za Chinyamata zi mwina tingomaliza nkhani tikambeko pang'ono nkifika nkhani nthawi kuthamangaso mwina pomaliza kwa ine pa nkhani iyi ya ECG kuletsedwa kupangitsa mapemphero awo ku Bingu National Stadium ndikuona ngati kuti boma still has time to reconsider its decision. Ayangane the bigger benefit imene ingabwere by allowing ECG kupanga hold mapemphero awo ku stadium huku. Komanso ndimafuna ninene kuti tikamapanga enforcement ya COVID-19 measures kuntunda uku tisamayangane kodi tufuna tikapange enforcement yo patipo chifukwa opanga ndani chifukwa we have seen a lot of carelessness among politicians in this country. Even umakulamulira pano power they have been so careless kupangitsa misonkhano ya ndale just to get power akufuna apeze mpando. So is somebody just was coming to help then ndikuona kuti ma decisions ena tikamapanga ndale tidziona kuti tikapanga what are the advantages, what are the disadvantages, komanso tizichepetsa speculation chifukwa papa anthu ambiri akhala kwamba zosiyana mwina ena ndosalakwa koma apaka kuti ndi amene akupangitsa very final on this one. I think point manana I will not go back to it sindibwerezanso mafanele kuti positive kunali public lecture ina ya Timothy Ntambu nduna civic education and national aid ku Malawi Assembly of God za national values university kunadzaza kunali atuyochi ndiponso kuti mukutika ku COVID-19 that didn't matter kunali nduna zitatu kumeneko Antambo gospel kazako information nda Newton Kambala also anali kutiko not even one minister mentioned zokhuza ndi COVID-19 ifanira kuti chiganizo iziza kunena a Bingu National Stadium management is za COVID-19 awo anthu akwaseka akuzwa kuti awalibe chonene pali zifukwa zina anakangonena zimenezo. Chabwino awakunena kuti politics everywhere pali zambiri zomwe diso sili kuona pa nkhani ya Bushirizi ini nkhata kubuwa kasunguko kumene kwachokera uthenga umenewu. Ndimafuna pamene tikupita kumapeto kwa program imeneyi awakuti boma likuyenera kusintha chiganizo alole ECG kutero paja boma ili silemekeza ufulu wa anthu asaiwale za ufulu wa chipembezo. Wonderful Chimenya kuchokera ku Nsanje tathokoza kwambiri kuchokera ku Nsanje uthenga woyamba umene uchokera ku Nsanje tsiku la lero akuti posanganira phindu lomwe lizabwere ku dziko lino ndi crossover imeneyi kumabezona zake ndizoti mpingo ndi wa anthu aku Malawi omwe akuyeneranso kupasidwa ufulu ogwiritsa ntchito stadium yopoti nawo amaperekanso misonkho awanda Singini kuchokera ku Blantyre. Tathokoza kwambiri Asingini kuchokera ku Blantyre. Peter Nyondo awati boma lupanga zinthu modzidzimuka amalephera kuunikira zinthu mu nthawi yake mwina sakudziwa chochita. Joyce Banda analankhula pa msonkhano kuti kolona kulibe
aufuna atiuze chani kodi amene wandapita nyongolo kuchokera ku Ndilande ku Blantyre. Timafuna timalize ndi nkhani yonena kuti nduna za boma zatitumikira bwanji miyezi 5 yapitayi. Pali mothenga mbiri amene akupitira kubwera amene mwina asindikwanisa kuwerenga, koma ndithokoza kuti mumatumiza mothenga muganiza za kuti nduna zachita bwanji kuti boma ili zomwe lapanga liloleso Prophet Bushipa 31 ipa ndi kusaganizira amalawi ife tikuona ma benefits osati COVID-19 ena kuti tikungoona ma benefit amene akhale osati COVID-19. Tikanga ndikhani yazutsa mtsutso ndithu waukulu pakati pa amalawi. Nduna za Malawi zayendesa bwanji dziko? Tiyambire mayi. Apapa tukamba nduna zonse 31 ndiko kuti kukumana pamodzi kupanga ziganizo ndikumatuluka kupita kwa Malawi. Panopo I think kuti tingopanga judge kuti zayendetsa bwanji dziko. First of all, we can look at the bigger picture. Kuti kuyambira nthawi imene boma linalowa mboma zipani zimene zizi kufikira lero ndi zinthu zingati zimene zasintha. Tikatengera nkhani ya maphunziro kapena kuzipatala akakhala mwina magetsi kapena ndi mwina sakutima mene zinalili kale kwatimatu aliko maderena panopa akulephera kutiona chifukwa kuti magetsi kulibe kapena adayamba nzangayo. Mwina koyambirira tingwakumbutsa Malawi kunena kuti the cabinet tukamba panopayi ndi cabinet ija ili ndi nduna zokwana 31. Okay, ndi cabinet ija imene amalawi ambiri atanguyilengeza adanena kuti iya so cabinet imene nditi munkanena kuti musankha cabinet yokomera amalawi tonse iyi khanga lidali ndi mabowo ena ndi ena zidatengera mtsogoleri wa dziko nkubwera ndozapanga defend kapena justify his decision yopanga appoint that particular cabinet. Ndadanena kuti anthu awati sawiruze nsanga tiwapatse 5 months. After 5 months ndiye tidzawaone kuti apanga deliver or not. If they don't deliver adanena kuti no, they'll face the chop. Isaac Peter, okay, mina manena Isaac kunena kuti before 5 months kuta tinaona ku State House kukuchitika signing ya ma contracts ndunazo kusainira performance contracts. Yes, kunena kuti mudzendera izi tizupanga ni benchmark zinabwera mochedwa. So for ine kumambire kweni muona ngati zibwera kuma the moment you are being appointed as minister umene kuti usaine as minister because there will be performance indicators kuti unachita mwantundu wanji. So tingonena pano kuti lero tingoyamba the assessment kapena analysis ya mene cabinet iyi yachitira. Komano mene ndina Mike titengere overall ndigwirizana ndi zimene adalankhula leader of opposition akondwani Nkrumah adanena kuti kuzipatsa ndonazi 5 months kuti zionetse kuti zachitabe zaphindu zokubirika mwina period inali yochepa kwambiri tikatengera mwina ndi zimene zimakhala ma ministers osiyana komabe mu nthawi yochepa yomweyo we have seen some ministers kumaona kuti apatu khangati pali nduna apa. Now we have seen some ministers who tidamva mwina kumayambiri yokweni the only time we see them ndi pamene akupita kumayendera familiarization tours. They have always been amaendera chani familiarization tour. Amapita ali blank kuma minister they are blank, completely blank. They would want to understand kuti ichimbapanga bwanji komana ine ndikhulupira kunena kuti nduna yoni mutu muli kanthu itopeze kuti the moment angokusankha kunena kuti upita ku Ministry of Information you should be able to know kuti ndukapata zako ndamena kuliphira kupanga ujire. I'm just giving an example. Yes, you should be able to understand, okay, and izizi zimakhala zovuta kwambiri kunduna zimene azipatsa ma ministers kuti they have got no capabilities kuti it's not based on merit, okay. Ndimapeka chisazo cha gospel kazako mwina ndinuna imodzi ineyo personally imene ndayionako yakuti pamaonekabe kuti pali nduna apa. Several engagements he has done the organizations companies in the private sector kumauza point blank kunena kuti no izizi sizomera amalawi is can you effect some changes on this. Kumbuke mwambiri when anapanga engage Airtel TNM issues of MBC anakabebesa kumene kuchako akaza kuti
musinthe kagwidwe ka ntchito. As we are speaking, Zana, he went back to MPC in Blantyre. No, MPC, you are not changing. You are resistant to change. The MPC made with Funabano. Soon as Sinte, Mangojata, DBP, Megapotos. Why should music bulletins be full of just cabinet ministers as if there are no other stories? Kunjab. Unaruone, nduna zambili. Zima konda kuoneka paka nema waboma. Jama mamata akatero ndi kuti akuoneka kuti akuchongeza. Akangwamba mtsogoleri wa dziko amadzabwera mkazi wake apa, first lady. Akachoka apa pamabwera information, mathematic placement of stories kumene kuti. Pamadzabwera nduna information apa. Ena kumabwera kutiko. Nduna ikakhala kuti siloneka pa television, kumakhala phone. We are told. Wale sebo mako. So akazaka kunena kuti no, this kind of an attitude is very fruitful naso. Ikhale wireless anthu. Okay. If you look at that, you will see that a minister would really want to effect some changes to MPC that has been abused by politicians for so many years. Okay. At the same time, he was bold enough to remain a UNDP America equipment. About 106 laptops to the Minister of Information or to the Mali government. He was bold enough telling the donors and development partners, no, time has come with tangible donations. If ever that was administration, we're thinking big. So, tima donations there, you gain a lot of free publicity just on small impact ya Malawi makhayo chepa. You understand? So akunena kuti nduna zina akwena kuzicho sa nduna zina malankhulidwe awo sali bwino ndipo opotoza komanso kuyambisa chipolowe sadatchule munthu pamenepa sinzoti ndi andani. Koma ndimafuna ndingofunsa nthawi yatha tibwerenso. Yes, the next week I think we shall continue from here. Pali maunduna ena ngati trade, industry, tourism sitingaziphatikize kuti mwina tizisamala kwa ndalama zina. Kodero zimene tidanena kumayambiriro tinkanena kuti President Lazarus Chakwera anali pampishupishu kwambiri kunena kuti apange please the other partners in the Tonse Alliance. Zipani zokwana 9. Kodi our Petra, our PP, our Ford, now also apezeka akamanyi the feel, the conviction kuti also akulamulia nawo chinthuchi. So adangogulula, maunduna mune nawo kunena kuti trade industry ku trade kula gwengwe, ku industry kuli Roy Kachalibanda, ku tourism kuli Michael Usi. Unduna kukapangaso nduna winaso wa antambo akuti civic education national unity. Is this one anakatha uphatikiza kukhala nduna modzi. Okay, tukamba za mining, tukamba za natural resources, tukamba za energy. Ku energy kuli Newton Kambala, ku natural resources kumai Nase Dembo, kujani ku mining kuli Rashid Gafa. Nthawi manager inayo kuti bwana we nanuso mujeko 5 months kamata atakautobakitsa mukhabe kuti ziwiri zidali mwanani mwabweza. Okay, so ndifanya the public affairs committee adauza Chakwera kumana kuti next time you are appointing a cabinet reduce Angela Banda tiso ndutengono choka kuzomba kuchawe akuti in general nduna zachita bwino. Nditha kupereka chisanzo cha Minister of Information, Minister of Energy mukafananiza ndi nduna zapita zija nduna izi zaboma la Tonse zagwira ntchito yotamandika pano MPC ukoma benga khale sinafikepo. Angela Banda amene uchokera kuzomba ndikufuna kuti mwina amatsatefu achulapo maunduna energy ndi information tourism kankatisa sintha. Komanso tinaonanso Kezi Msuku anayeso kuyambirirapo akuthamanga nkhani ya lands. Ndiye ndinganene kuti at least anachongetsa chifukwa tikuona kuti nkhani zina zimene za malo anthu enamba kwazenga milandu pano kuti anapeza bwanji malo zimene zimafunika ndingati zimene zonso pakufunika land audit ku minister kwake Zimsuku ukutiona kuti kodi malo akuyenda bwanji maye muno fwa pali ndithu zambiri zimene zikuchitika pano kuti ku milandu of course yafa kaunda ya lowaso ku mabwala milandu tione kuti ithe motani. The other ministry zimene unfortunately zachitika zinthu ma ministries mwaomo at a time imene amayenera amalize probation yawo ya 5 months. Tukamba za Ministry of Education kwa mai Agnes Nyalonje, tukamba so ku agriculture kwa Robin Lowe kumene kuli mess ya affordable inputs
program nduna izi I know kunena kuti nkuteka kuti mina umbuyo ngakhale ku justice kuli milandu yambiri imene timayembekeza kuti pano mwina manena atu zoti milandu ya anthu anafa mwatsawaja achinayisa njauju Robert Jason ibwera poera sisi tikumva sipamalephera zotchera nduna zina zikukondera achinyamata sakukondwa akuti Honorable Gospel Kazako nduna mbambande ayamira Kazako amenewa tikuthokoza kwambiri tizabwerenso pano ndithu kuti tiunike bwinobwino nkhanizi mokokomeza motsindika tinene kuti Isaac tinene pano next Sunday when we are here ifeyo ngatarenipo apatangonena mwapo ndi apo we'll give our ratings ka out of 10 kuti meta onena Kazako out of 10 tingapatse ma scores angati and we shall even suggest kapena ti comment kuti ife bere konera ngana chakwe yakugana zothamangitsa nduna zina awa let them pack and go I think awatha ma contracts ena nyowani tizipita isogolo kuti cabinet ministers observation yawo very few seem to be performing. Yes. Kuti Chulamaina the rest but with emphasis underperforming. Mudumpa maina already Zambe next week yo. Tufuna tizambe next week kumanena kuti ya izi. Ndio muzambe message yawo. Kalenga titukanga nenda. Tabino timaliza sopo mpano ndale pa Malawi ya tsiku la lero. Sindipeleka mpata kuti mumalize moda mina 30 seconds chabe. Papa ningoti next week atsakhale pompo ifa kuti nkhani imene yofunika kuti zaizukute bwinobwino imene taliniraso. Very quickly from me next week tikhale pompo chifukwa tikhale tikupereka malikisi inanonso kuti uzapereka marks anu kuti ndunazi muzupatsa marks anu tunwaji pa nkhani yakhuzana ndi ECG and cancellation ya mapemphero awo ku bingu. Government is not too late to kusintha chiganizo chimene chicha chifukwa anthuwa anali pa advanced stage ya zokonzekera anthu asambe kumaona mwantundu wina kuti pachitika ndale kapena pali zinthu zina ndirekere pene pa Isaac. Chamwino timalize pamene pa program ya ndale pa Malawi taunikirapo zinthu zitatu taunikirapo ganizo la Chinyamata chipani cha MCP amene akuchita mbindikiro ku Likula kumene amati apereka maola 48 kwa mtsogoleri wawo kuti awathandize pa madando awo komanso takambapo za ganizo la Bingu National Stadium kuletsa mapemphero a usiku ndi nduna zachita bwanji andunayi tangoyamba koma tikhati kubweranso kuzayiunika mozama mtsogolomu apa ndali ndi Mike Mbalale nali ndi Jonah Pankuku nalinso ndi Haiten Chilemba komanso Levi Box Kaunda amene amati jambula ndina Isaac Chawinga salani bwino.